Oh, morning, morning. Good, good, good. It's breakfast. Manuka honey and mango. Mango. Breakfast ʻi he ʻOtu ʻIo, ʻio. ʻIo. Ua, ʻa e peko muli, peko meʻa ko Hello, ko e pola ena Luke Fīnau pea mo Paea Satini ʻo Nomuka mo Soia Filimoehala ʻo Nomuka. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Haʻapai masani. Ko e tēpile, ko e tēniti ʻe taha. ʻIo. ʻIo. Tā kotoa. Tā kotoa, ko hai tā. Tēpile nai. Kau Nomuka pē. Mana kau ko ʻai pē meʻa mango ka ʻikai ke ʻai ʻo Nomuka. Ko ia, ko ia. Ko e fasiosio hangē ʻoku pilipili mana ko e tēpile ʻa mango. Kumi kakai lelei pē. ʻIlonga pē tēpile kau mango, ʻoku meʻa, ʻoku nau talavou. Hello, hello, hello. Mālō atu ki he kāinga ʻoku nau teuteu e ʻofa ʻo e pongipongi ni. Mālō ʻaupito siʻomou folau mamaʻo mai mei ʻOtu Muʻomuʻa. Teuteu e meʻa taumafa ʻo e konifelenisi ʻo e 25. ʻO mālō atu. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e kau ngaahi tuʻutuʻuni ʻo Felāveʻi mo e tauhi ʻo e Fale ʻIlo. Ko e fakaʻamu ʻe ʻaʻaku mo e Kōmiti Fakanofonofo hono toki fakaʻatā atu ʻa e ngaahi tēniti ki haʻamou meʻa mai. Ka ʻoku ou laveʻi, ʻoku vave ʻo tokanga ki he tēpile ʻi he fakaʻatā. Mālō e lelei. Mālō. ʻOsi mai ke feke mo e ika mo kātaki pē te mau kai pē mei heni ka mou siosio mai pē mei. Paula, ē? Ko e kiʻi pola eni mei Nomuka. ʻAi, nane ke ke ʻasi ko e pola. Ko e maami ʻa maami mei ʻAmelika. Ka ko e mau kiʻi pola eni mei loto. Mālō. Hi, America. I'm over here. Maʻu pē ko e teu, fakamolemole ā, fakaʻatā ange ho ʻofa. Kae faingofua e ngāue ʻa e pule mālōlō. Kae maʻu e fasi pule mālōlō Nomuka, ke fakanofonofo ʻenau ʻofa. Tēpile na Nomuka. Fakamolemole atu, ka ko e fāmili mo ha kāinga. Ko eni ko e fola lahi ʻo mo e ika mo e feke. Ka nau meʻa atu ke fakaʻaongaʻi ho ʻofa. Tauifi. Toto atu foi uo. Meʻa atu. Wow. Kalasi atu. Kalasi atu. Mālō atu, ʻe ke fai e fakatahaʻanga ʻo e lotu, ko e siʻi pē, ko e tau fakanofonofo. Ka ko e meʻa ki ha tēpile, meʻa ia. Ka ko e au ki ʻanai, ʻofa mai ʻa Sēsū Kalisitō, ko e haʻu ʻo fakatuʻu mai au, pea mo siʻi fakaongofia ʻoku fai. Mahalo ko e ʻamanaki pē ki mama ko eni efiafi. Ke tau anga lelei ʻo tali e fakafie matamuʻa ʻoku fai atu ki heʻetau tēpile ʻilo. Mālō. Pio. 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 Ko e kiʻi tēpile na Pio kala fakaʻosi. Mei Nomuka. Mālō ha kiʻi tamasiʻi hena ʻoku pukepuke meʻa ifi. ʻO fai kiʻi foka. Mālō tamasiʻi ko e lahi ke nau ʻato mai. Kalata ika māsima mo e feke, ē? Kātaki pē ke fakamolemole kau Haʻapai. Ko e ʻuhinga ʻetau meʻa mai ki he vahefonua ni ke tau maʻu tokoni ki he talitali konifelenisi. Fakamolemole atu. Pea ke ʻatā e loto ke kou ki hotau vahefonua ni neongo ʻetau masiva. Fonua ko eni talu ʻetau pou mo ʻetau fakaʻotua, faingataʻa mo e palopalema. Taʻu eni ʻe 20 tupu. Mavahe ko e fuakava mei Haʻapai. Tuʻu ʻaki, tuʻu ʻaki, he ko e. Ko e fakafetaʻi ʻoku tau tolu ʻi he ʻaho ni. Ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu kau Haʻapai. Moutolu ko ena, naʻa mou meʻa mai ko ʻetau maʻu tokoni ki Haʻapai. Fakaʻataʻatā e tēpile. ʻO mou meʻa ai ko e ō mai, meʻa mai kau konifelenisi, tatali tuʻa. Pea te nau foki mo e talanoa ko eni, ʻikai ke lava ʻe Haʻapai ʻo tali konifelenisi. Pea ko e fakamolemole lahi atu, mamaʻo, hohaʻa atu. ʻOku mau laveʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, tau fai ke fai hotau lelei taha. ʻAfio heni ʻEne ʻAfio, Tuʻi Haʻapai, kau Siaʻatoutai, fakanofonofo, tokoni ki he kau nofo. Mei ni kuo nau meʻa mai nautolu mo e toko tolu, toko fā, hoʻo fānau. Kole atu. Ka ko kimoutolu ko ena meʻa he tēpile, fakamāʻopoʻopo e nofo. Ko e meʻa ko ē ki ʻatā. Ka ʻosi ʻo haʻu atu toko ua, toko tolu. Ka ko kimoutolu ko Haʻapai, fakaʻataʻatā e tēpile. Tau maʻu tatali. Tali kitautolu ki he ua mo e tolu. Ke lava fakakakato, fakamālō lahi atu he ngāue kotoa pē kau Haʻapai. Fatongia ko eni ʻoku fai ʻe Maluheu mo ʻAtei mo hona kāinga mei ʻOtu Muʻomuʻa he ʻaho ni. Kole atu mou tokoni mai ke tau lava fakakakato e fatongia. Mālō ʻaupito ē. Se tuataia ʻa Mango. ʻAi, tēpile ko ē. Ko e tēpile taha. Tēpile. Mālō ki he Faifekau Pule, mālōlō, Vahefonua Tongatapu. Ka ko e tangataʻifonua pē ia ʻo Haʻapai. Ongoʻi pē Haʻapai, Haʻapai. Fakamolemole atu. Ko koe ko e ta tutupu hake ʻi Haʻapai ni, ʻoange ha faingamālie ʻa e ngaahi vahefonua ki ʻanautolu e hikinga ʻuluaki. Ta toki vakai taha e tolu mo e fā pe toe ha momo. Fakamolemole atu. Kāinga Haʻapai. Tau ʻoange ha faingamālie mai siʻi kau folau ʻo ʻai mai ko eni ke tau fakatahaʻanga fakalotu. Pata ki fasi. Tēpile ni ʻa e faifekau Mango. Mālō. Lunga. Kale. Paula haki lotu ki he. Paula. Saka mata. Kakai ke nau meʻa mai ki loto. Ko tuʻu hake ʻa tau ngaahi sea. Mālō, mālō, fakamālō atu kiate kimoutolu naʻe siʻi fakaongoongo. Ko e fakaʻatuʻi mai siʻemau fai fatongia. Mau lele ko taipine. Mālō. Mālie, mālie, mālō. Mou kātaki ala, mou meʻa mai ā ki heʻetau tēpile. Fakapapauʻi ange kau fakanofonofo ke kiʻi māʻopoʻopo. Pea ʻoku teʻeki ai ke tuku mai mo ʻetau polokalama ko ē ʻi falelotu. Ka ʻoku ou tui ʻoku taimi pē fakanofonofo ia. Faifekau pule ʻo Muʻomuʻa. Faifekau Pule ʻo Muʻomuʻa, Viliami, kātaki ʻo fakafelongoaki kia ʻAletaisi Takau, ʻoku tali mai mei muʻa. Viliami, kātaki ʻo Ko e fakafofonga mei ʻAositelēlia. ʻOku kole mai ki he kāingalotu Mango ko Viko mo ʻOfaʻu ke ʻikai ke mangalo honau loto. ʻOku nau tali mai mei mui. Mou kātaki ʻo afe atu ki ai ke mou takitaha tangai ka māsima mo fakamolemola. Mālō Paula. Paula, ʻai mo feita. Ui, loto foha eni. Mo Nomuka. Nomuka. ʻIo. Lemi Nomuka. Ko hai ka tamami le. Ko hai hingoa siana. Ko Paula Moimoi mei. Ai e hana te pile. Pile. Alisi, mo Tangutu, Tangutu. Ko motuʻa ni. Paula, ko e tangataʻeiki hanga naʻe pola e tēniti ko eni. Ko e tangataʻeiki hanga naʻe palepale ko eni. Soana, Soana. 400. Ko e ika māsima 500. Mele, keke. E Mele. Ata ʻo feke. Sio ke feke, milemila, ʻalu mo e ika. Mou kātaki ʻo taʻofi hoku siana, hau ka taha lele mo io. Ilei, mahu ke lalo mea. On this table. Ko e ika taha. Ko e ika taha. Hello, sio mai Robin Bailey. Ko au eni. ʻAi, Paula, ka. Paula, tuʻusi he laʻe. Oi. ʻAi, naʻa faifekau ʻo toe tuli mau. Hello. ʻAi ke tau ki tuʻa ka live atu te ke tau sio mai. Ke sio mai ʻa māmani. Ē? Tēpile eni ʻa Sione Mafi pea mo ʻAnitema. Mei Nomuka. Mautolu ia. Ē, pea Haʻapai Polouto ia. ʻAuē, Sianasi. Paula, manatuʻi e faitā ke lahi pē ia ʻoku talavou. Sai ka tau ʻilo. Haʻapai, Haʻapai, Haʻapai ki ai. ʻI fē? Haula, ʻai mo ʻafi tā toko taha ke ʻave kia. Hanga ki he tina. Mālō, mālō kau fefine, mālō fakameite. Mālō, ko ʻetau māfana mo ʻetau fiefia. ʻE hoko atu pē ia ʻi tuʻa, ko e tokotaha te ne fakafofonga ʻa e vāhenga ke fai ʻa e lea fakafisi ʻa e tēpile. Ke lava pē hoʻomou lea fakafisi, ʻe muimui fononga atu pē ai ʻo ʻaloʻalo atu ai pē ai ʻa e koloa fiefia ʻa e vāhenga. Mālō. Hū ki he loto tēniti. Kātaki lelei ʻetau ngaahi foʻi sipika ki he loto tēniti. Ko e teʻeki ke afe mai kuo puke hono fakaʻutuʻa ʻona. Ko ʻene longo ʻana ia. Naʻe ʻikai ke ngaohi ia ke kāinga mo e vai. Mālō, hū ki he loto mālie e tēniti, hū ki ai. Mālō, mālō. Ko e siteni ki loto, pea ʻave puha ki loto, ʻoku ʻilo loto mo tuʻa. Tuʻa atu mo siteni atu ki loto. Ko e siteni ki ai ki ʻolunga. Naʻa uesia kakai. Kai ko tōtō, ko e sipika ko e fiemaʻu ke ʻave mei ki loto. Kātaki mou tau ofi atu e ngaahi sipika mou tokoni ko e lei hake ki loto. Mālō mo lelei, mautolu mau ʻi he tēpile ko eni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Mālō, fakafetaʻi. ʻIo, ʻio. Tuku ia pē ki loto kia. Kai kia hapa ia ko e kiʻi fufulu ia pē. Mālō, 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 mālō. ʻAse tama Nomuka ko eni. Mālō. Mālō, mālō. Mālō. Kiʻi ika pē. Yeah, breakfast. Mālō. ʻOfa, pukepuke atu kau fefine ko ilifia siʻi kiʻi kau tā meʻa ʻaku. Mālō, mālō kau fefine, mālō fiefia, kau taki fasi. mai ki heni, ko e tokotaha eni ʻoku fie sio kia koe. Mālō kau fefine. Faifu, mālō lahi tama ʻi Tatale. Mālō kuo tuku mai ʻetau fakataha. Fakamolemole ka ko ha meʻa ʻoku ala pelipeli, mo numunumi ki numi atu pē. Ko ia, ko e kau fakafofonga eni kuo nau meʻa mai. Mālō, mālō, hoi konifelenisi, fai ʻetau fakataha. Mālō, mālō. Tulou mo e tala. Mo e tala ki tama, se ha ki olo. Tausani mo viki, ʻa e ʻotu matonga. Polepole ʻanga ia siʻi pine sola. Lata noa ai e folau ʻeveʻeva. Mālō, mālō. Haʻangana. Kau fānofonofo, ʻo hū mai ki loto tokoni ki he konifelenisi. Longa ia pē, petulia mai e folau fakate. Tau. Ua ni, ua, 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 ua. Tongo haʻangana, ko siʻeku pele, mai ko kanakana, ʻe ngalo nai ʻape, petulia mai e Mālō, mālō, fakate. Tau muʻa vuki e fanga ko mau mate. Ia te lata noa ʻi he fanga ʻi esi. Ua ua ki pulu pea mole ai tohi. Fanga pali ki pako. Mālō, hoi konifelenisi, ko e fakamolemole atu. Lipo anga o Ko e lave lave ka tuku mai ʻetau fakataha fakalotu. Ua malu pepea. Lea fekauʻaki ʻa e konifelenisi, ko Takivaha Tupou, ko mei ʻAmelika. Lea fekaua ʻa e konifelenisi, Faifekau Toketā Henry Taliai Niumeitolu, ko e Tokoni Puleako ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko ʻetau lotu tuku, ʻe fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, ko Tēvita Laʻakulu. 477 e himi. Ē, ko ʻeku tala eni, ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Veesi fakaʻosi, te te nofo mahuʻi, te te kai mo inu pē, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu ʻi hoʻo fakahoko ʻamanaki, fakatūʻuta e puha ʻo e fuakava ki he ʻotu motu Haʻapai. Mau fakafetaʻi atu, tomuʻa hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio, ke talitali ʻa e puha ʻo e fuakava, ke fakapapauʻi ʻoku maʻa mo masani ʻa Haʻapai, ke Haʻapai masani ki muʻa, pea tūʻuta ʻa e puha ʻo e fuakava. Mau fakafetaʻi atu ʻoku kei tuʻu ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki, ʻi he funga kolosi, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻa e ʻAfiona. ʻOku keli lea ʻa e tohi ʻi he kelekele ʻo Pulelaʻā, ʻa e kolosi fakamisiteli, ke kei fakamanatu ki he ʻOtu Haʻapai, kae ʻumaʻā ʻa e Houʻeiki Konifelenisi, ko e fakahāʻanga ʻo e taki ʻosi ʻa langi maʻa haʻa tangata. Ko e fakaʻilonga ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e fakahāʻanga ʻo ha feilaulau fakahōifua. Mau fakafetaʻi atu, kei tuʻu pē ʻa e toluʻi hai ʻo e ʻOtu Haʻapai, ʻa e ʻotu muʻomuʻa. Kāinga, Tama Pilinisi ko Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e Hau ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e Tuʻi ʻAfifio, ngaahi kāinga eni, nau hapai mai ʻa e feitaumafa ʻo e lotu ki he Houʻeiki Konifelenisi hono 95. ʻOku mau lotu atu ke fai tāpuekina pea fakamonūʻia kinautolu kuo hiki ʻa e feitaumafa ni. Mau lotu atu foki ka ʻilo ʻe he houʻeiki ʻo e konifelenisi, kae ʻumaʻā ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki konifelenisi, mau kole pē ki hoʻo ʻAfio, tuku muʻa ke mau maʻu ivi ai ʻi he taki ʻosi ʻa e toluʻi hai. Maʻu ai ha ivi ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē kuo tuʻutuʻuni mai ʻe he houʻeiki konifelenisi. Mau kole kotoa eni ʻi he huafa ʻo homau ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. Lava ʻetau hoʻatā ʻa e feitaumafa ʻo e pongipongi ni, kae ʻumaʻā e houʻeiki konifelenisi, hangē pē ko ia kuo fakameaʻi ʻe he houʻeiki, kae laveʻi ʻe he kakai ʻo e siasi ʻa e feitaumafa ʻo e ʻaho ni, ʻoku fai ia pē mei he ʻotu muʻomuʻa. Faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e faifekau pule, mātuʻa faifekau, mo e siʻi mātuʻa sētuata, kae ʻumaʻā e ngaahi faiʻanga lotu kotoa ʻo e ʻotu muʻomuʻa. Lea talitali, lea fakafisi ʻo e tēpile, ʻoku ʻi he kāingalotu pē ia. ʻIo, mālō. Te ne fai atu ʻa e lea fakafisi ʻo e tēpile. Tapu mo e Tuʻi ʻo ʻItāniti, ko ʻImanuela ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu ʻi he Vaea, kae ʻumaʻā e houʻeiki Nōpele ʻEne ʻAfio. Fakatapu ki he ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai, Toketā Pita Tomoheno Pulotu. Fakatapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Toketā ʻAhio. Ki he Sekelitali Konifelenisi, Toketā Tevita Koloaʻia Havea. Kau faifekau sea, kau faifekau mālōlō, kau mai houʻeiki konifelenisi kakato. Pehē kiate kinautolu kotoa pē kuo nau fakafofongaʻi mai ngaahi siasi muli. Ka ko kinautolu ʻa e kau fakafofonga mei ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, mo e ngaahi feituʻu muli, ʻoku ou fakamalumalu he fakatapu ko eni. Kae ʻatā ke u fakafofonga atu ʻa e lea talitali ʻo e ʻOtu Muʻomuʻa. Ke fai ʻa e lea fakafisi he teuteu kuo fai ʻe he ʻOtu Muʻomuʻa. ʻOku ʻuhinga ʻOtu Muʻomuʻa ko Nomuka, ko Mango, ko Fonoi, Fonoifua. Ko Nomuka ko e tofiʻa ia ʻo Tupoutoʻa. Ko Mango ko e tofiʻa ia ʻo ʻEne ʻAfio. Pea ko Fonoifua ko e tofiʻa ia ʻo e Tuʻi ʻAfitū. ʻOku ʻi ai e potu siasi ʻe fā. Ko Nomuka Lotokolo, mo Filipai, mo Mango, mo Fonoifua. Ko e faifekau ʻo e vāhenga ko Viliami. Pea ko e faifekau pea mei Filipai, Aloisio Hefu. Pea ko Mango, ko Lunga Sikaleti, mo e Setuata mei Fonoifua. Ko e motu ʻe tolu ko eni ʻoku ui ia ko e Toluʻihai. ʻOku nau muʻomuʻa ki Tongatapu. Pea ko ʻenau muʻomuʻa ki Tongatapu, nau laine muʻa ʻi he tauhi e lotu, tauhi e ako, fua e kavenga, nau muʻomuʻa ki ai, mau veʻe tonu ʻi he fatongia ko ia. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e mahuʻinga ʻo e talitali kuo fai ʻe he ʻOtu Muʻomuʻa. Ko e meʻa pē ʻoku mau taimālie ai koeʻuhi ko e ʻaho ni. Fuoloa ʻa e ʻikai lava mai e konifelenisi taʻu ʻeni 22. Pea te mau manatu fuoloa ki ai. Fiefia ʻa e tama ʻo Tupoutoʻa mo ʻEne ʻAfio. ʻI he fakaafeʻi ʻo e Puha Fuakava. Ko e meʻa ʻoku mau fiefia ai, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻoku mau pukepuke. ʻOku ʻi ai e lea ʻo Haʻapai, Haʻapai fakapotopoto. Poto he potongi e kiʻi meʻa siʻisiʻi ke feʻunga mo lato ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e ngaahi meʻa lelei, ʻoku ʻi ai e meʻa ko eni ko e F, pe ko e E, pe ko e F, pe ko e I. Ko e F, ko e full. Ko e I, ko e enough. Neongo siʻisiʻi, toe siʻi, kae lahi ʻānoa pē ia hono potongi mo levaʻi ke feʻunga ʻa e kiʻi meʻa siʻisiʻi. He ko hono ʻai ʻoku pehē ni, kapau ko ha kau pata, ʻoatu pē ʻo pakiʻi mai e kiʻi foʻi tā pē ko e feʻunga mo. Pea vakuvaku mai mo e foʻi manioke, foʻi talo, ke feʻunga. Fakapotopoto. Kapau ko e kiʻi sēniti, ʻoku nonoʻo pē ia ʻi he kapa ʻo e tupenu, ke potongi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa. ʻIkai ke homo noa ia ia. Mau toki homo ki pē ia he taimi ʻoku fai ai e meʻa lotu. Ko e fakapotopoto ʻa e kiʻi meʻa siʻi. Lea ki ai ʻa e ʻaposetolo ʻia ʻuluaki Tīmote 6, hono 6 ʻo e veesi. Ka ko e meʻa fakakoloa ʻaupito ʻo e lotu moʻoni, ke ō mo e loto tōpono. Ko e meʻa fakakoloa ki he lotu moʻoni, ke ō mo e loto tōpono. Ko e tōpono ko e feʻunga. Siʻisiʻi pē kae lava ke feʻunga ʻi he fāmili, ʻi he fonua pea mo e siasi. Meʻa ia ʻoku mau pukepuke kiʻi meʻa siʻisiʻi ko ia ke fakakoloa ʻaki ʻa e tauhi lotu ʻoku fai ʻi he ʻotu muʻomuʻa. Ko e foki mau lea e mahuʻinga ʻo e mau lele mai mei muʻomuʻa, mau mamaʻo taha kimautolu ki heni. Ka mau lele mai ke talitali ʻa e konifelenisi hono 95. Mau ʻofa lahi atu, ʻEiki Palesiteni, Sekelitali, Lave mo Tafoe, Vaka Siasi, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. Ko e koloa ʻo e ngaahi potu siasi mei ʻotu muʻomuʻa, ʻoku nau pukepuke pē ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau tauhi, ko e tauhi lotu mo e ako ko e mau mataʻikoloa. Ko e taʻu 1868, naʻe folau mai ai ʻa e vaka ʻoku ui ko Hamatefua. Ko e ngaahi kalia lalahi. Ko ʻene ʻeiki vaka e tangata ko Pane. Ko e faifekau ʻi Nomuka ko Pita Tuʻakifālelei. Naʻa nau fakaheka mo e tokolahi ʻo e niʻihi naʻe ʻi he Hamatefua. Ko e ongo vaka ʻe ua. Ko ʻenau mau afe he kiʻi motu ko Tokū, ʻo tuku ai e fefine ko Matelita. Naʻa nau tui teunga kotoa pē ka fakapiu. Teunga hina, taʻovala, teuteu ke ō ki he kuata. Ko e teunga hina ko e taipe ia ʻo e māʻoniʻoni, maʻa, teunga fakalangi. Ka nau hiva māfana. Ka naʻe ʻikai te nau aʻu ki he kuata, naʻa nau taliui ki he kuata ʻi langi. Meʻa ʻoku pōlepole ai e mātuʻa mei he ʻotu muʻomuʻa. Teu e meʻa kotoa pē ki langi. Hangē ko e lea fai Saame, hanga hake, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku foaki mai ʻoku mau tufi. Lea ko ē ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Ko ia ʻoku tufi ʻo lahi, ʻoku ʻikai te ne tomo atu. Ko ia ʻoku tufi ʻo siʻi, ʻoku ʻikai te ne taʻekakato, ʻoku ne feʻunga pē he kiʻi meʻa siʻisiʻi. Koeʻuhi ko e fononga pē. Ko e koloa ia ʻoku mau pukepuke mei ʻotu muʻomuʻa. Ko e lea talitali ko eni, mau talitali fiefia Houʻeiki fakafofonga mei muli. Kae ʻumaʻā e kau konifelenisi kakato. He mahuʻinga hoʻomou aʻu mai. Hoʻomou aʻu mai te mau manatu fuoloa ki ai. Ko e polokalama naʻe fokotuʻu ʻe he Palesiteni ki Siaʻatoutai, ko e aʻu ki ai. Mahalo pē taimi niʻihi ʻe ngalo kapau ʻe tala mai. Ka ko ʻemou aʻu mai, houʻeiki konifelenisi, mau manatu fuoloa ki ai. Pea ʻikai ngalo ia mei heʻemau manatu. Ko e lea fakafisi fai pea mei motu. Hono muka ko ia e kau matāpule ai, ko Kolo Fakaanga e Hau, ko Hamatau ʻa Tupoutoʻa, ko Mango ko ia e Halapaini, Moʻungātoa, ko Fonoi, fonua pē tangata, mo Tai Fonoi. Ko homau tuʻunga tokolahi, hono muka nai ʻoku ʻi he fāmili ʻe 30. Ko Filipai fāmili ʻe 28. Ko Mango fāmili ʻe hiva. Ko Fonoi ʻoku ʻi ai pē fāmili ʻe hiva nai. Ko homau tuʻu ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi kehekehe ʻi Nomuka. Ko Mango ʻoku taha pē siasi ia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha siasi kehe ia. ʻIa ka kātoa ʻoku nofo ai, ka Uēsiliana kātoa. Ko Fonoi, ʻoku ʻi ai e Uēsiliana, ka ʻoku ʻi ai mo e Katolika. Ko e anga ʻemau tauhi lotu fai ʻi he ʻotu muʻomuʻa. ʻE muʻomuʻa e lotu he meʻa kotoa pē. Pea ko hono mataʻikoloa ia. Ko e kau palesiteni ʻe toko fitu he ngaahi siasi kehekehe mei Nomuka. Ko hono kau faifekau tokolahi. Naʻe haʻu e vaka ʻo ne tau mai ki Nomuka. Pea ne talaange ki he motuʻa ʻoku tauhi e motu ko eni, ko Nomukeiki. Ko e tengaʻi ʻakau eni ke ke tō he moʻui, pea te ke moʻui ai, pea u tuʻumālie mo au. Pea kamata ʻafaʻafa e ʻakau ʻene moʻui. ʻE toki ʻalu atu Tupoutoʻa, ʻo ne fakaʻauha e ʻakau, ka ne ʻomai ʻa e tengaʻi ʻakau ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tengaʻi ʻakau ʻoku mau tō pea ʻoku ʻafaʻafa ʻaupito e motu. Ko e tengaʻi ʻakau ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku moʻui ʻafaʻafa ʻaupito, mo fuʻifuʻi, mo tau. Ke mau tauhi lotu fai e lotu. Ko e mataʻikoloa ia ʻo e ʻotu muʻomuʻa. Ko ʻemau ʻilo ʻa e mahuʻinga ʻo ha koloa, kuo pau ke tauhi ia mo fakalekesi. He ko ʻemau mataʻikoloa ia. ʻOku ʻikai ko e mataʻikoloa hangē ko e lea ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Ko e ngaahi meʻa ʻoku hā fakataimi pē. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā, ko e ngaahi meʻa ʻi ʻitāniti. Fakalangi, fakalaumālie, pea ʻoku mau tauhi ʻa e kāinga ʻoku nofo ai. Ko e pē mau tala, kapau ʻoku ke fie he moʻui, kuo ke heka ha vaka Nomuka. Kae ʻave pē ho ʻuta ʻi ha vaka kehe. Ka ko hono ʻuhinga, naʻe tokanga pē kau ʻeiki vaka Nomuka mo e kau kaivai ke moʻui e kakai. ʻAi nau tokanga nautolu he ngāue toʻota. Ko e moʻui pē ʻa e kakai ke fakahaofi mei he ngaahi ʻalotāmaki ʻoku fai ʻi ʻōseni. Ko e koloa ia. ʻOku nau tokanga ki he moʻui ʻa e kakai, ka ʻoku ʻikai ko e ngāue toʻota. ʻEne Kuini, haka he langi kuo tau ʻa e ʻotu muʻomuʻa. Koeʻuhi ka naʻe fai pē Tāufaʻāhau, ka naʻe pēpē maʻu pē ke ʻave ʻa e kau toʻa mei ʻOtu Muʻomuʻa, ko Talikavili mo Taifonoi. Naʻe faʻa meheka e kau houʻeiki toʻa ʻo Haʻapai, ka koeʻuhi ko e fakafalala kinaua. He ko e ʻuhinga lea ko ē, ʻoku fai ko ē ʻe he kolo fakaanga ʻo e Hau. Ko e fakahoko atu ʻe Tupoutoʻa ke ʻohofi Kolotau ko Velata. ʻA ia ko e taimi ko ia, ko e hopo e māhina. Taimi fakatonga ia. ʻA ia ko e 11 ia. Fakahoko atu ko ē ki Nomuka, tau ʻe nautolu, tau toki ʻohofi Kolotau he taimi ʻoku mafuli ai e kaniva. He vale ngā mohe, ko e lele kaihaʻa, ko e mokomoko ʻaho, ko e taimi ko ia, ko e 1 ia he lau fakatonga. Pea pehē ʻe Tāufaʻāhau, sai, ke tau fai ʻaki ia, naʻa kuo mama atu e taimi ki he Kolotau, ka tau toki ʻohofi Kolotau he taimi ko ia vale ngā mohe. ʻUluaki, tau ʻalu fakataha mo Tauʻatā. Ua, mohe Kolotau. ʻOua naʻa tau ʻalu kae muʻomuʻa Tauʻatā. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi fuʻu ʻata, muʻomuʻa ia heʻetau lotu. Tau sio mai pē ʻa e ika ia ki he ʻasi hoto ʻata, pea hola ia. Ko ʻetau ʻalu mo Tauʻatā, heʻikai maʻu ha, ʻikai ke ola lelei. Ko hono fakamoʻoni eni, toutai pē kau ako, nofo pē ika he lalo vaka. Tuʻu mai tama toutai moʻoni ā mei he matātahi. Tamai, tamai ko e hā hoʻomo ika? Hala, ngangau maulu, ʻaho eni pō ni mo e ʻikai siva. Sio mai, ko e ika eni ʻoku toka ʻi lalo vaka. ʻAu e kupenga ki he mataʻu e vaka. Pea hā? Pea mei mahae e kupenga fanga fakatapu. He lahi mo e ola ʻo e ika. Toutai fakatamai, toutai fakatangata. Ko e toutai ʻoku fai, ʻoua naʻa ʻasi hoto ʻata. Heʻikai ola ha toutai. Ko e koloa ia ʻoku mau tauhi. Ke mau tauhi lotu fai ʻi Nomuka. ʻOku fakaongo mai ʻe he kau faifekau, mahalo naʻa faifai pea mau ō mai ki malaʻe ʻo tala ha meʻa kuo mau maʻu. Ko e mau kiʻi haʻunga ʻe tolo lalo pē ia. Koeʻuhi ko e ʻofa kuo fai ʻe ʻAositelēlia, lava ai ʻa e kiʻi fale. Ko ia ʻoku ou koloaʻia ai ʻa Maluheu ke fakahoko atu ʻa e lea talitali ko eni, ko e fakafisi. Mālō e mo lava ai siʻi ʻa e ivi, ko e meʻa ʻoku maʻu ʻe he ʻOtu Muʻomuʻa, ka ko homau ngataʻanga. Ka ha tau māvae, tau mo e ʻOtua, fai tāpuekina kitautolu teuteu ki he toenga fatongia ʻo e konifelenisi ʻEiki. Ko ia ʻoku ou tatau atu, ʻofa lahi. Mālō, mālō, taimi eni ʻetau kava lukuluku, kātaki ʻo teuteu mai faifekau, mai ʻo teuteu kau fefine, teuteu mai ke toʻotoʻo. Tau kiʻi tō musi mei heʻetau taimi. Faifi, fakalea ʻetau meʻa ifi. Mālō, mālō kau fefine. Mou ʻunuʻunu mai, ʻato mou fasi. Fai ʻetau fiefia. Tokoni atu. Ke ʻatā e hau kavali. Tama Lukuluku, mau tali atu, fakamolemole ʻalā. ʻOku kātaki ʻo tokoni mai. Mālō. Fakaʻofoʻofa, mālō e fiefia, fakafetaʻi. Mālō, mālō. Mālie, mālie. Tau ʻolunga pē mo fononga atu ʻo tauhi ʻetau fatongia. Mālō, mālō. Potu muʻomuʻa ia. Mālō kau fefine, mālō e ngāue. Mālō fiefia. Mālō, mālō hiva. Mālie, mālie, mālō kau fefine. Tauhi atu ʻetau ngāue ki muʻa. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō. Kau fefine, tuku atu pē ʻetau ʻofa ki muʻa. Mālō. Mālō kau fefine. Mālō ʻaupito ko hoʻomou sio ongosia. Mālō. Faingamālie pē tuku atu ʻetau fatongia. ʻAi ke vave maau ʻo e fuʻu maau tuai. Ka taha meʻa tonu ke vave ka tuai ia. ʻAi ka ki foʻi fasi. ʻOku ʻikai ke tau fiefia taʻataʻa pē ko e meʻa tau ngaahi fakatahaʻanga, mo kātaki kau fefine, ʻoku taimi meʻa kātoa. Mālō, mālō. Mālō. Kau fefine. ʻAta ki Mālō si fasi. ʻAta ki fasi. Mālō. Mou maau pē, pea mou meʻa ki lalo, kae foha ka Mālō, mālō, mālō Kalafusi. Mālō ʻaupito kau fefine, ʻa ongosia. ʻA fiefia. Fakafetaʻi e lalanga. Fakafetaʻi e lalanga ki ē. Fakafetaʻi e toutai. Fakafetaʻi e ngoue. Fakafetaʻi ngāue. Ko eni fakahoko mai hoʻomou fatongia. Sīsū ē, ka kovi hoku vaka he folau ki he fonua na, ʻe faʻa tokoni mai koā ha taha? Ko koe pē. Ka houhou, ka lolo hoku hama, ka faingataʻa, ko hai ʻe ala? Sīsū pē, Sīsū pē. Fakamolemole atu. Kuo fuoloa ʻa e mole pē mei he ʻotu muʻomuʻa ki he ʻotu kinekina. Ka ko e tuʻu he ʻaho ni, ko e tuʻu he faingataʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. kakai ʻo e motu. Kiate koe Taʻahine Kuini, pehē kia Tupoutoʻa. Ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu, ko e lotu lelei naʻe haʻu mo Sēsū. Ko ia pē e meʻa ʻoku mau maʻu. Lotu lelei, mo e ika mālohi mā, pea mo e feke. Ko homau faiva pē ia. ʻAi feke na, feke na, te ke toe haʻu ʻo fē feke na. Fakamolemole atu. ʻA Hamatau. Ko e fāfā pē. Mau kei tamaiki, kuo mole e kakai naʻe fakafalala ai. Fakafetaʻi ʻoku toe pē ʻa Makalauikuonga. Ke fai ki ai e toitoi pea mo e ua. Ko e kiʻi veve ko ē, ko e mau meʻa pē ia ʻoku maʻu. Ko e mau lālanga, pē ki ha meʻa ʻe fai. Ko e mau lālanga pē he ʻaho mo e ngaahi ʻe loʻakau. Luva atu, fai ʻaki e fatongia konifelenisi. Ke fai ʻaki haʻo faʻiteliha. Tamasiʻi Tupoutoʻa, ke faliki ʻaki ho hala. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua. Ko e tamai tangata. Ko e ʻEiki ʻo e melino. Tapu atu, Taʻahine Moheofo, Fuifuilupe, ʻo loto palasi. Tapu atu ki he ʻEiki Nōpele, Nōpele Vaea, ko e ʻEiki Nōpele ʻo ʻEne ʻAfio. ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali mo e konifelenisi kakato. Kau hūfanga atu he tala kakato e fonua mo e lotu. Kae fakakakato atu e fatongia ʻo Kavafusi. Fai atu fakamālō. Fakafetaʻi kuo tau e langi. Kuo fakahoko ʻe Sihova ki he foʻi ʻoneʻone. Pea ʻoku kei ʻulualo. Pea ʻoku kei lupu. Pea mo matala ʻo e kelekele tupuʻa. Kelekele lea e tohi. Kolo fakaanga. Fakamolemole atu Hamatau. Neongo e mama mo e hopohopokia, ka kuo tau taulangau. He ko Sihova naʻe fai folau. Ko e talaloto ia, Hamatau, ʻa e fineʻeiki Niuafoʻou. Uai! ʻO tau loto, ʻo tau vela, ʻo tau palauto, ʻo tau mango. Ko e hon, ko au kau mai ʻa māmani fuli pē, Hamatau. He ko e koloa lelei, kuo fisi ki tuʻa, ko e koloa lelei. Pea kuo hā sino ia ʻi he foʻi ʻoneʻone he ʻaho ni. Ua mālō atu, Hamatau. Moʻoni e poto ko Solomone, ko e kula vei. Siʻi kau fefine, ʻa e tuʻuhala, talu e tūta, ʻa e pō e fuakava. Ko e faʻē fita, he ko hai te ne maʻu. Ua mālō atu. He tō fatongia. Ka ko e feilaulau kuo mou feia. Ko e ula vei. Kai mau ha mālōlō. Ka kuo fisi ki tuʻa ʻa e fakafōtunga. Ka mo e ʻofa. ʻE tau mai ʻa e hui kapelo tahataha. Ke u vakai atu ki homou foʻi loto. ʻA ʻene ʻofa. Ka mo ne fakaʻofoʻofa, ka mo e fai fatongia, tau ake mo Sihova. Ke ne fakapulupulu mai Hamatau, ʻo tau ai ua kelesi la. Ui ko e fua fatongia, ka mo e talitali ʻo e pō e fuakava, ki he foʻi ʻoneʻone. Te u ngata hē, kae tuku ā, ia Sātai, ʻa e fuka ʻoku kei vilingia, fai ʻa e polepole, ke ne fakakakato, ʻia uē, ke ne siʻi feau, ʻo e ongosia, ʻo e ʻaho ko eni, leveleva e malanga, kau tatau atu. Ngāue, tau ia ko e ngāue. ʻa moua ki he loto. Mālō. Ngāue tauhi ʻaki tuʻa pea tauhi ke malu. Mālō, mālō. Mālō Talafisi, mālō Mouheloto. ʻAta ki Poifasi. ʻAta ki Fasi, kae tuku ange kia Mōsese mo ʻene kau tangata ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngāue ʻa Manafā. Tau hoko atu. Mōsese, feituʻu tatau, meʻa tatau. ʻA tau Fasi. Mālō kau fefine. Mālō, Faifekau mo e Potungāue, tatau ko e tokoni atu. Kātaki hoa kau faifekau, Vāsonu Haʻapai mo kātaki, mo ʻunuʻunu kia Alisi mo Lelamani, fai homou fatongia, ʻoku mou uki ngataʻa. Mou kātaki ʻaki ʻo fai hotau fatongia, fakamolemole. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō, tangata. Mālō, tauhi kotoa e ngāue. Muʻomuʻa kātoa hoʻomou ʻofa, tauhi kātoa ki ʻapi ʻo e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, fakakakato ki heʻetau ngaahi fatongia. Tau hoko atu pea mo e lea fika ʻuluaki ʻa e konifelenisi, ko e Setuata Lahi ia ʻo ʻAmelika, Sautaata Takivaha Tupou. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai, tau lotolotonga. Tapu atu ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu ki he Tangataʻeiki Palesiteni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Malueu, tuku muʻa ke u hūfanga atu. Tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu. Kae ʻatā moʻoku fakakakato atu e fatongia ko eni. Fakamolemole atu pē. Kavafusi. ʻEku tuʻu he ʻaho ni, ʻoku lau ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻoku lau mālie ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tauhi ʻo fakahoko lelei ʻa ʻetau ʻamanaki ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Mau kakau mai pea mei ʻAmelika, mau mata meʻa tou feiva pē he ngāue ʻa e kau tangata ni. ʻE Maluheu, ʻoku ʻi ai ʻa e lea pea mo e kiʻi fanga ʻi Lofanga ʻoku ui ko e Fotunoa. Ko e ʻuhinga ia, taimi naʻe hāʻele atu ai e ʻUluaki Fā ke aʻu kia Fonualofanga, pea naʻa nau sio kuo ʻasi e tangata. Pea nau ʻunu atu ki ai, pea pehē atu he kau toʻa, tangata ʻoku na muʻa ena. Pea ko e tala mai mei he tangata, haʻu pē ʻo vakai, haʻu pē ʻo aʻu ki ai, ke ke ʻilo ai. Pea ko e folofola naʻe tō mei he ʻuluaki fā. Ngāue e kau tangata ke vakai ʻa e toʻa mei Lofanga. Ko e lea naʻe tō mei he ʻuluaki fā. Kau tangata, heʻikai fotu noa ha taha, ka ko e toʻa. Maluheu, ko hoʻo fotu he ʻaho ni, ʻoku ngaahi tangata. Ko e toʻa. Talu ʻemau lele mai mei he fonua ko ē, mau sio he teu ʻa e sētuata, ʻa e faifekau pule, pea pehē ki he sētuata lahi, kae ʻumaʻā mātuʻa faifekau, mau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, fielau. He naʻe fai e hohaʻa, kau ai e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, koeʻuhi ko e ʻomai e konifelenisi ki heni. Ko hono ʻuhinga, ko ʻemau lele mai mei muli, kakau mai ki Tongatapu, toe kakau mai ki Haʻapai. Ka naʻe sai ange Haʻapai ʻa Vavaʻu, ko ʻemau folau hangatonu mai pē. He naʻe fai e hohaʻa, he naʻe toki fai mai e sivi ʻo e ʻū kato ʻi Fisi, ka naʻe ʻuluaki sivi pē he ʻotu muʻomuʻa. Fakamālō atu, Maluheu, ʻa e talitali fiefia ʻa e konifelenisi he ʻaho ni, pea ʻoku mau taʻimālie mo koloaʻia ai. Kae ʻoua pē ngalo. Ko e fotu noa, ko ʻemau fotu heni, ko e kau toʻa pē kimautolu. ʻUhinga ia naʻe fotu mai ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau hoko ʻo taha, ʻo tukulolo kakato, he naʻa ne fotu ʻi he kolosi, he ko e toʻa. Leveleva e malanga ʻo tau atu. Mālō, pea mālō ki he tangataʻeiki sētuata mei ʻAmelika, kae ʻumaʻā Tupou, fai ʻa e ʻuluaki lea fakakonifelenisi. Ko e lea fika ua, ʻo molemole. Molemole, taimi ko eni ʻoange ki he Sekelitali ʻa e Siasi, kuo ʻi ai e kiʻi fatongia ke fakakakato. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo tala mo aofaki. Malaʻe lea ʻa e tohi he pongipongi ni. Ka fusi, kole ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua. ʻAtā ke fakakakato atu e faki fatongia ko eni. Mou meʻa pē ʻoku kiʻi toʻotoʻo e ngaahi fatongia koeʻuhi ko e fakanounou e konifelenisi. Ka ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke tau fakalaka e ngaahi meʻa mahuʻinga pē ke fakatokangaʻi. Hangē ko e ngaahi lea kuo fakamaʻunga mai ki he teu kuo fai ʻe Vahefonua Haʻapai ʻi he tali ʻo e konifelenisi he taʻu ni. Pea fakaʻilongaʻi makehe he faingamālie ko eni ʻa e fakamālō kiate kinautolu naʻe tokoni mai ke lava ai e teu ʻa e ʻOtu Haʻapai. Ki he Faifekau Pule Vahefonua Sāʻutātā ʻi ʻAmelika, kae ʻumaʻā e Sētuata Lahi, ko ia ena naʻe toki fai e lea. Ko e ngaahi fale kotoa pē, mo e ngaahi holo, mo e ngaahi ʻato, mo e holisi. Ko e vali ko ia naʻe fai ia mei ʻAmelika. Pea ko e meʻaʻofa ia ʻa e Vahefonua ʻAmelika ki he teu konifelenisi ko eni, ʻoku tau fie fakaʻilonga e fakamālō ki he Vahefonua ʻi ʻAmelika he tokoni lahi. Naʻa nau ʻomi e puha 84 ʻe ono, vali e tātā. Pea nounou e vali ko ia pea toe fakatau vali ʻi Tonga ni. Fakamālō ʻaupito. Ke toki tāpuni mai hoʻomou fakatauvale naʻe fai ʻi Tonga ni. Ko e ngaahi tēniti ko eni ʻoku tuʻu, ngaahi tēniti ʻoku māʻolunga ange, mo e ngaahi tēniti kuo lōlalo hifo. Haʻu kātoa ē mei Hauaiʻi. ʻOku fai fakamālō ki he Sāmate Kavuka, kae ʻumaʻā e kiʻi kāingalotu ʻi Hauaiʻi, mo e ngaahi kaungāmeʻa mei Hauaiʻi, ko kimoutolu ia naʻa mou meʻaʻofa mai ʻa e ngaahi tēniti ko eni. ʻOku fai atu e fakamālō ki he faifekau, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku ʻi Hauaiʻi. Mei he vahefonua Nuʻusila, Sekelitali Lahi Sione Tangi, kae ʻumaʻā e faifekau pule, Sione Fīnau Hangana. Naʻe meʻaʻofa mai e vahefonua ko ia e koniteina koloa ʻe ua. Papa, ko e kapa. Ngaahi meʻa fakapalama, ngaahi meʻa fakaʻuhila. Kātoa e koloa ʻoku fai ʻaki e fakalelei ki he ngaahi nofoʻanga, ki he akoʻanga, e konga lahi, naʻe ʻomai ia mei he vahefonua Nuʻusila. ʻOku fai e fakamālō makehe ki he vahefonua Nuʻusila, kae ʻumaʻā e vahefonua ʻAmelika, pea mo Hauaiʻi, he tokoni ʻoku lava ke lava ʻetau konifelenisi. Ngaahi sea, ngaahi tēpile, kātoa e koloa ko eni ʻoku fai ai e ʻilo, mo ia ʻoku ʻi he falelotu. Ngaahi meʻa fakaleolahi, ko e meʻaʻofa kātoa ia ʻoku fou mai mei Nuʻusila, ka ʻoku ʻaonga pē ia ke fakaʻilongaʻi makehe ʻa e fakamālō kiate kinautolu. Foʻi fakamālō, fakamālō kia Paula Moimoi, mālō ʻaupito e kiʻi ngāue ko eni ʻoku ʻofa ai, ʻoku ne hanga ʻo tuku atu he ʻea, ka ʻoku ʻinasi mai mei māmani lahi ʻa e kāingalotu, ʻikai ke nau lava mai ki Haʻapai. ʻOku fai e fakamālō atu ʻaupito Paula, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku tuku atu e ngaahi fakamatala ʻo ʻetau konifelenisi, e ngaahi tapa kotoa pē ʻo māmani. I would like to take this opportunity to acknowledge the presence of Bishop Kakanio and the United Methodist Church Party by presenting on behalf of our annual conference a little token of appreciation of your speech earlier this morning, but also your presence here with us. Kole muʻa ke fakahoko atu e kiʻi meʻaʻofa ʻa e vahefonua ki he pīsope, hoko atu ai pē mo e tokoua naʻe muimui mai he pīsope. Mele Maka, e mokopuna pē ia e taha e kau faifekau, ʻAhofitu Maka, pea ʻoku folau mai pea mo Kalatina Hio, ko e taha ia e kau faifekau mei he Tonga Missions. Kau folau mei ʻAmelika, pea kia Mema, ʻa ia ko e fai ni ʻo muʻomuʻa, ʻi loa kau pē, mau anga moʻui pē ia. Mau fakamālō atu, mālō hoʻomou lava mai. Ko e pongipongi ʻe foki atu e kau folau ia mei ʻAmelika, mau muʻomuʻa atu e talamonū mo e fakamālō mei he konifelenisi. The second one goes to the President of the Methodist Church in New Zealand, Doctor Prince. Likewise, we thank you for availing your time. You arrived early this morning, and you will be leaving again early on Monday because of duties and commitment back in New Zealand. But thank you once again for coming and be part of our conference. Fakataukei atu e meʻaʻofa ki he Palesiteni Siasi Nuʻusila. Fakamolemole atu, Taufusi. Ngali tākatuʻu ʻo pangai he kiʻi fatongia ko eni, kau fakalavalava pē, koeʻuhi ko e faingamālie. Ko e lea e konifelenisi, pea ko e lea fakaʻosi ia e houa ʻilo ko eni, foaki ia ki he fakafofonga ʻofisiale ʻo e Siasi Uniting Church in Australia, Doctor Jason Kioa, ke ne fai e lea ko ia, hili ko ia ʻe toki fai ai ʻetau lotu tuku. ʻO toka ʻene lava mai, fakatokanga atu, hili pē ʻa e ʻilo ko eni, ʻe fai e fakataha kātoa e kau folau mei muli, fai ia ki falelotu. Taimi 12 ia pea ofi ki ai. ʻI he taimi 1 te tau foki kotoa pē ki he ngaahi kōmiti fakaikiiki. ʻO fai e ngaahi fakataha kōmiti fakaikiiki he toenga ʻo e ʻaho ni. Ko ʻapō, hili ʻa e ʻilo efiafi, te tau teuteu ke fai conference ʻo faifekau he taimi 7:30. ʻOku ke maʻu kātoa ki ai kau faifekau hoko, mēmipa kakato he conference ki he falelotu fakamanatu Siasi Tupou ʻUluaki. Toketā Jason Kioa. Tuku muʻa ke u toe fakatapu pē ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi he houa ʻilo fakakoloa ʻo e hoʻatā ko eni. Fakatapu kia ʻEiki Moheofo, ʻomai e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Fakatapu atu kia ʻEiki Nōpele Vaea, ongo ʻEiki Kōvana, pehē foki kia Lord Vaonukunuka mo Lord Tupou. Fakatapu atu ki he kava fusi mo e kau matāpule ʻa ʻEne ʻAfio. Mou siʻi fai fatongia ʻaho mo e pō ʻi hono hiki e langi ʻo e ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e Tuʻi ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā foki e Sekelitali Lahi pea mo e konifelenisi kakato. Pea tuku pē ke tali ʻa e fatongia, ko e fatongia mei he tēpile ʻa e ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, ʻoku tuku mai ke toʻo fohe ai. Ko e fatongia foki ko eni naʻe totonu ke fakakakato ʻi Saione. ʻA ia ko e lea hono fakafofongaʻi ʻa e Palesiteni ko ia ʻa e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia, ʻo kau fakataha pea mo e kau taki lotu, ʻa e pīsope kae ʻumaʻā e Palesiteni ko ia, pīsope mei ʻAmelika, pea mo e Palesiteni mei Nuʻusila. ʻE ui ko e vave e taimi, pea tuku mai ai he Sekelitali Lahi ke toki fakahoko hoku fatongia heni. ʻOku kiʻi fakahohaʻa ange pē ki ai, ʻikai ke tuku mai muʻa he tokosiʻi, kae tuku mai ki heni ʻoku tokolahi. Ko e fatongia naʻe tuku mai ke u fai ʻi Saione, ko hono fakamāʻopoʻopo ʻa e lea ko ia ʻa e kau taki lotu. Pea, I just want to say to the Bishop Kakano, this speech is the one that I was supposed to have at church. And also the president of the Methodist Church in New Zealand, Reverend Prince Davendan. I know that you are heading together with me and Lina back to the Assembly of the United Church next week. And I was touched by the fact that Bishop Kakano of the United Methodist Church in America is a colleague of our president-elect, Doctor Deirdre Palmer, who is going to be installed next week in Melbourne as the president of the United Church in Australia. So I know that you talk very fondly of Deirdre, Bishop, and hopefully that in the future that you and her will meet in Tonga. My task is to translate some of your two very important speeches in the church into the Tongan language, plus a very quick blessing and greetings from the President of the United Church, Stuart McMillan. I have to say, Bishop Kakano, your speech about the importance of the ministry of women, it's actually very easy to translate because you are the embodiment of your speech. The fact that you've been the first Hispanic to be the bishop in the United Methodist Church in America in 2002, and other tasks as well, makes it easier for me to say that you are an embodiment of the gifts and grace and leadership of women in leadership. There is a little bit of touch in both you and the president of the Methodist Church in New Zealand. The fact that you're both migrants, that you share the leadership in a world that is dominated by Western culture, gives us encouragement wherever we are, that God will look upon us as God's children, not necessarily because of our color or because of our origin. So for you, Bishop and President, from both America and New Zealand, thank you very much. Ko e kole pē ke u afe mai ki he kiʻi lea nounou ko eni te u fai. Ko e lea ʻa e Pīsope ʻAmelika naʻa ne fakamamafa ʻi he kaveinga ko ē ʻoku tau hanga ki ai he konifelenisi 95. Ko e ngaahi talēniti mo e ngaahi ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki ha fefine. Pea naʻe fai ʻene fakamatala ʻo felāveʻi pea mo e kakai fefine ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻo kau ai pea mo e moʻungaʻi fefine he Fuakava Foʻou. Pea fai ai ʻene talaloto ʻo felāveʻi pea mo ʻene fineʻeiki, pea mo ʻene kui fefine. Nau ngāue ʻi he loto ngoue, ka ko e ngoue vavae, cotton fields. Pea ui ai ʻe he ʻOtua, ko ʻene talanoa, moutolu ko ē naʻa mou meʻa ʻi Saione, ʻoku ou manatu ai ki he kau toli foʻiʻakau ʻi ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila. ʻOku ou manatu ai ki he kau ʻiate ʻi ʻAmelika mei Tonga ni. ʻOku hanga ʻe he Pīsope ʻAmelika ʻo fakalotolahiʻi kitautolu, tautautefito ki he houʻeiki fefine, ʻa e ngaahi talēniti kuo ʻomai ʻe he ʻOtua, kuo hoko ai ia ko e taki ʻo e Siasi Metotisi ko ia ʻa ʻAmelika. Palesiteni ko ē mei Nuʻusila, naʻa ne fai ʻene meʻa ʻo felāveʻi pea mo e ʻinasi ʻa Nuʻusila ʻi he ngaahi talēniti kehekehe ʻo e kāinga Tonga Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku kau ai ʻene fakamālō ki he puleako ko ia ʻo e Kolisi Ako Tohi Tapu, Toketā Nāsili Vakaʻuta. Pea mo e toe fakamālō he ko e palesiteni hoko ko ia ʻo e Metotisi, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, ko ʻetau faifekau mei Tonga ni, ko Faifekau Setaita Veikune. Pea ko ia te u afe mai ai ki ʻAositelēlia. ʻOku tuku pē ke fakafofongaʻi ʻa e palesiteni ʻo e Siasi, koeʻuhi ke fai atu e teuteu ʻi Melipoane ke fai e assembly ʻi he uike kahaʻu. Ko e faʻahinga fakataha ʻoku faʻa lava ange ki ai, meʻa ange ki ai e ʻEiki Palesiteni, Sekelitali Lahi, mo ha niʻihi. ʻOku ou fie ʻomai pē ha ongoongo lelei mei ʻAositelēlia. Ko e ongoongo lelei ʻo felāveʻi mo e fānau ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Naʻe fokotuʻu e konifelenisi ko ia ʻa e Siasi Fakatahataha ʻoku ʻiloa ko e Tongan National Conference ʻi he taʻu 1987. Hili pē ia ʻa hono fakatahaʻi ʻa e Metotisi ʻi ʻAositelēlia pea mo e Siasi Presbyterian mo e Congregational he taʻu 1977. Pea fakatokangaʻi ʻe he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia ʻoku fonu e kau Metotisi, tautautefito he kau Metotisi ʻi he matakali he Pasifiki. Pea fakahingoa ai e Siasi Fakatahataha he taʻu 1987, that the Uniting Church is a multicultural church in 1985. I beg your pardon. Taʻu 1985, taʻu ʻe ua mei ai, kuo meʻa ange e ʻEiki Palesiteni kuo ne pekia, Faifekau Toketā ʻAmanaki Havea, ʻo ne talanoa mo e Palesiteni e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia ke fokotuʻu ha konifelenisi, pea ui ko e konifelenisi ʻa e kakai Tonga. Ko e fuofua konifelenisi eni ha matakali ʻoku nau kau ki he Siasi Fakatahataha. Ko e ngaahi ʻaho ni, ʻoku kei tuʻu e tala e konifelenisi ʻa e kakai Tonga, ka ko e konifelenisi ia naʻe kamata mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻO fuofua kamata ʻe Faifekau Toketā Sione ʻAmanaki Havea, fakataha mo Faifekau Hāloti Faupula, fakataha mo Faifekau Kōtoni Fihaki. Kavakusi, fakamolemoleʻi au. ʻOku ou fie ʻomai pē ʻa e pōpoaki mei ʻAositelēlia. He ko e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai ʻene kau faifekau Tonga, ko e fānau ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻo aʻu ʻo toko 60 tupu. Pea kuo aʻu ʻa e kakai Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha, pea mau konifelenisi ʻoku fai fakataʻu, ʻoku hiki ia he taʻu ni, naʻe fai ʻi Meru, meʻa ange ki ai e palesiteni pea mo hono hoa. Hiki ia ki he feituʻu te ne lava ʻo talitali ʻo aʻu ki he toko 2000. Kuo tupu e konifelenisi ni, pea ko e konifelenisi tokolahi taha eni ʻa e kau matakali ʻi he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. Ka ko e fuofua konifelenisi ia ʻa e ngaahi matakali. ʻI he ngaahi ʻaho ni, ko e konifelenisi eni ʻe 12. Toki ʻaho ʻa Fisi, Haʻamoa, Middle East, Vietnam, Kōlea. Ko e kakai matakali tokolahi taha ʻi he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia, ko e fānau ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e fānau Tonga, ʻoku ʻi ai ʻenau kau faifekau, pea ko e tokolahi taha eni ʻoku mau lele mai ai, pea mo e kau maʻu lakanga ko ia ʻo e Tonga National Conference, ʻoku ʻi heni ʻa ʻAlimoni Taumoepeau, ʻo Palōfesa Tangikina Moimoi Steen, ko Feke Kamitoni, Mōsese Taufa, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi heni ʻa Hedley pe ʻikai. ʻI ai ʻemau talanoa, ʻEiki Palesiteni Kavafusi, ke mau foki ki he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia, feinga ʻe hono kau faifekau ke mau lava mai ki Tonga ni. He te mau lava pē kimautolu ʻoku mau ngāue he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia, ʻo liliu e Siasi Fakatahataha ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kapau naʻa tau tuli e vīsone ʻa e ʻEiki Palesiteni naʻa ne kamata e konifelenisi ʻa e Tonga National Conference, ʻoku ou tui kuo tau maʻu kotoa e ngaahi falelotu he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou fai ʻa e fakahohaʻa ko eni. Ui kuo tō mai e tāpuaki mei he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi. Naʻe ʻikai te u lavelaveʻiloa ʻa e kiʻi fakamāʻopoʻopo ki he kiʻi pōhiva tokosiʻi ʻe hiki mai ʻo fai ʻi he kelekele ʻeiki ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ko eni. Tuku muʻa ke u fakaʻosi, ʻoku tuʻa ʻaupito e ʻofa. Kae leveleva ʻa e fakahohaʻa, kau tatau atu. Mālō Faifekau, fakakoloa e leʻanga ni. Kātaki kae ʻoatu muʻa e kiʻi fanongonongo mahuʻinga ko eni. ʻE mātuʻa faifekau ʻe hilifaki nima kinautolu ʻi he konifelenisi ko eni. ʻOku fiemaʻu kimoutolu, kau faifekau mo homou ngaahi hoa, fakataha kotoa ki he tēniti fakahihifo ʻo e falelotu fakamanatu, Siasi Pou ʻUluaki he taimi 12 ʻo e ʻaho ni. ʻE ʻi ai e ongo faʻē ke fai homou faleʻi, ko ʻAne Savinata pea mo ʻEvalini Haʻangana, ke na talitali ai kiate kimoutolu. Kau faifekau, hilifaki nima mo homou ngaahi hoa, kātaki ka mou talangofua ki hotau fekau. ʻOku ou pehē pē mahalo kuo tau feʻunga ʻi he pongipongi ni, ka tau hoko atu ā, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku toe mai. Faifekau te ne fai ʻetau lotu tuku, Faifekau Tēvita Lakulu, mei he vahefonua ʻEua. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ko e tuʻamelieʻanga ʻo ʻemau kau ki he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ko e ʻamanakiʻanga ʻo ʻemau tauhi ʻaho lotu. Mau fakafetaʻi lahi he faingamālie kuo mau lave ai ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni, ʻi he malaʻe ko Lea ʻa e Tohi, ke mau mamata ki he feiʻilo kuo fai, pea mei he ʻotu muʻomuʻa, ʻe Maluheu, kae ʻumaʻā hono kau tauhi fonua, pehē ki he siʻi faifekau pule ʻo e vāhenga, kae ʻumaʻā hono kau faifekau. Pea pehē ki he ngaahi fāmili kotoa pē, kāinga ʻo Tupoutoʻa. Pea pehē ki he kāinga ʻEne ʻAfio, ki he kāinga ʻo Tuʻi ʻAfitu, ko e kau mamahiʻi lotu eni kuo nau hapai mai ʻa e feiʻilo ʻo e hoʻatā ni. Ko e hangē ko e talanoa mālie ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni, neongo ʻene ʻangoʻango ʻa ʻenau masiva, ka ʻoku fonu mahuohua honau loto he kelesi kuo ke ʻai kiate kinautolu, pea ʻoku mahulu ai ʻa e foaki kuo nau fai, ʻo fakamatala ia ʻe he ʻofa kuo fola ʻi he malaʻe ko Lea ʻa e Tohi ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. ʻEiki, mau fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e faʻahinga loto kuo maʻu ʻe he kau mamahiʻi lotu ʻoku nau nofo ʻi he foʻi ʻoneʻone ʻo tauhi ai ʻa ʻemau lotu. Fai tāpuekina mai siʻi ngaahi ʻaofinima kuo fai pē mei ai e fītaʻa ko eni. ʻEiki, ʻoku ke ʻafio mei ho ʻafioʻanga, ko e feiʻilo ē kuo lave monūʻia ai ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo, pea pehē ki he konifelenisi kakato, ko ʻemau lotu ia. Fakafou mai muʻa ʻi ha ivi ke mau koloaʻia ai, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e konifelenisi kakato, ke teu hono fakakakato he ʻaho fakakoloa ko eni, kae ʻumaʻā e toenga e ngāue ʻo e ʻaho ni. Foaki atu ʻa e lākilaki ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ni, ke foaki atu ia maʻa e ʻAfiona. Ka mau kei hoko pē ko ha kau sevāniti taʻeʻaonga pē mo tōnunga. Mau fai ʻa e meʻa naʻe totonu pē ke mau fai. ʻO fai ʻa e fofonga talia ʻemau lotu ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mālō faifekau. Molemole pē. ʻOua pē mo e meʻa ka te ke fai mai. Meʻa ʻe fifili pē, ʻo toki hoko atu hotau fononga. Fakamolemole, kinautolu teʻeki ke maʻu ha konga meʻatokoni, kole atu. Ngaahi tēniti, mou fakamolemole kae fakaʻatā ange muʻa kinautolu naʻe ʻikai maʻu siʻanau faingamālie. Nau lava mai ki he ngaahi tēniti, ʻe maʻu ha fakamāmālohi he taimi ko eni. Fakamolemole, fakamolemole ngaahi tēniti. Tuku mai ha faingamālie. Ko eni ko lava mau maʻu meʻatokoni. Meʻaʻofa eni tēpile ko mai maʻamaua. Se matale mo fakafetaʻi. Mālō Paula ho. Ko e kau fānau eni, nau kei lepa pē. Nau ō atu ʻo maʻu ha kiʻi konga meʻatokoni fakamāmālohi. Mālō, mālō. Ko koutou ʻoku ʻikai ke maʻu ha ʻofa, kātaki ʻo lava mai ki he ngaahi tēpile. Kātaki ʻo lava mai ki he ngaahi tēpile, ʻo ʻosi ha kiʻi meʻa ʻe ala fai ʻa e fakamāmālohi he ʻaho ni. Ko e ʻoku mou toe ngaahi tēpile mo ala lelei. Ko e ngaahi faingamālie mo se tau kai mo e tēpile ki lava mai ʻa e masi. Mau lava atu ʻo toki momo he tēpile, mau haili. Mau lava atu ʻo mau haili. ʻAi, tau hifasi, fānau, tau toki, ngaahi tēpile. Mālō, ke tafu e tau ngaahi lea fononga ʻi tuʻa. ʻOi, Haʻapai. Mālō Paula. Ē? Ui ʻapi. Ē? Ē, ʻoku toe lava ʻo ʻalu. ʻE kau koula matakovi ko eni. Paula, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō, mālō. ʻOku ke hulu mai au. Mālō, mou lava mai ki he ngaahi tēniti. Kaia. Mālō. ʻIo. Tauifi. Mo Faifi, mo Mele. Ko au mo Tani fānau ke nau hū mai ki he ngaahi tēniti. Ē? Ko tali mai e ngaahi tēniti kia kinautolu. Tuʻi Sālote. Mo kātaki. Mālō e lelei ʻetau nāunau naʻa maumau. Ka mou hū ki he ngaahi pausa ke tau kiʻi pamui ha ivi. Mou hū ki he ngaahi pausa he ʻene kei ava naʻa vale ku. Haʻu pē moutolu kātoa eni, sio pē he tēpile kātoa pē. Mate. Sio pē ka lava eni, ʻo ʻoatu e kato, ko e fakaʻosi ko e mai. Ko e fakafiu ia. Mou hū ki he ngaahi tēpile, tufi ha momo te mou ala ʻinasi ai. Ka tau toe fakalelei. Mou kātaki, ko ʻetau fānau, teʻeki ai ke siʻi lava toʻo hanau ʻinasi, siʻi fānau ako. Mou kātaki ʻo kiʻi lepa pē ena kae tuku hū atu e kiʻi fānau ifi. Ka kiʻi meʻa maʻu ke nau tufi momo ai. Pea Faifekau Tonga Leleka, pea kātaki ʻo haʻu mai ki he ʻōfisi, ki he sekelitali ʻōfisi, mālohi tokoni, Toa, ka ʻoku hena Toa, pe ʻoku ofi hena, kātaki ʻo lava mai ka Mele ko eni ʻoku ʻi he tēpile ʻa e kau MC, ke maʻu mai ki he ʻōfisi, mālō kuo lava siʻetau fatongia. ʻAlu ʻo kai, ʻalu ʻo kai. ʻAlu ʻo kai. ʻAlu ʻo kai. Ko se ina mau he kai. Toa, kātaki hoa Tonga, Pascal Tonga Leleka, kau ko e ʻi heni, ka ka fakamolemole, ko e kī ʻo e ʻōfisi, ʻe fakafoki mai ka kātaki fakamolemole. Mālō ʻaupito ki hoko atu ʻa e tēviti ʻo e fai fatongia. Fakamālō ai ʻaupito atu ki he kāinga ʻo Muʻomuʻa. Kole atu pē, tokangaʻi ange ʻa e ngaahi tēpile, fakamolemole ala, ko e meʻa ki ha taha naʻe teʻeki ai maʻu meʻatokoni he houa ʻilo, fakaafeʻi atu ki ho tēpile. Ko e konga lahi taha, fānau ako eni ʻoku meʻa ʻoku nau lava atu, fakatokangaʻi mai ʻetau fānau ko eni ʻoku nau lava atu ki he ngaahi tēniti. Faingamālie ke maʻu ha kiʻi tamasiʻi ako ke kau atu he ʻilo ho tēpile, Toaeano ʻInasi, lau ko e koloa ia pea mo e tāpuaki. Fakatokangaʻi ange ʻa kinautolu ʻoku lava mai ki he lea ʻa e tohi, ko e fakaʻamu taha ki he fakaʻeiʻeiki ʻaho teuteu. ʻI ai hoʻo kiʻi taʻovala. Pea ke meʻa mai, ʻatā e fiefia he pangai ʻo e lea ʻa e tohi, kae fakaʻeiʻeiki hono meʻa kotoa pē. Tokangaʻi ange kinautolu ʻo e mo e fakaʻamu ko eni, ʻoange ʻuluaki faingamālie maʻa e konifelenisi kakato he houa ʻilo. ʻI ai pē ʻetau ngaahi fakaafe, pea ʻi ai mo hotau ngaahi kāinga. Ke manatuʻi ange ʻa e kau ʻa e houʻeiki konifelenisi kakato, ʻuluaki ʻoange hano faingamālie, pea toki hoko atu ʻa ʻetau fakaafeʻi hotau ngaahi kaumeʻa pea mo hotau ngaahi kāinga ki heʻetau tēpile ʻilo. Fakamālō lahi ʻaupito atu Maluheu. Fakamālō ki he ngaahi fāmili kotoa pē. Kāinga ʻa e tama ko Tupoutoʻa. Kāinga ʻa e tama Tuiʻāfitu. Fakakakato fatongia ʻo e ʻaho ni. Fakafofonga atu ʻa e Palesiteni pea mo e houʻeiki konifelenisi kakato. Pule ʻa e fonua Haʻapai. ʻA e mahino ʻoku hounga ʻa e fakaongosia ko e fai fatongia ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi ko e puha ʻo e fuakava ʻene afe mai ki he vahefonua Haʻapai. Tokangaʻi ange pea mo e tokonaki ko eni ʻoku lepa ʻi he lea ʻa e tohi, ko e fakaʻamu ki ai ʻi hono setuata fakakakato, fou e tokonaki ko ia ki he ʻapi faifekau pule. Meʻa ʻoku tō ai pē feituʻu tānaki ki ai ʻa e ngaahi ʻofa, pea mo e ngaahi hala ʻoku fou mai ki he konifelenisi, ʻoku ʻi he ʻapi ʻo e faifekau pule, pea ko e pea mo e kōmiti ai, pea mo e kakai ʻoku nau tauhi mo tokangaʻi ʻa ʻetau ngāue ko ia. Kole atu fānau ako, afe ki he tēniti ʻo maʻu haʻo fakamāmālohi, ko hotau lea ia ʻi Haʻapai, ko e faingamālie ke maʻu meʻatokoni, maʻu meʻatokoni ki he lahi taha. ʻOku ʻikai toe ʻilo pe ko fē taimi hoko mai ai e maʻu meʻatokoni. Ka ʻoku lahi e fatongia ia ke fai. Faingamālie ke ke inu, inu ke lahi. Ka ko e faingamālie ke fai ha fatongia, fai pē ke hulu atu. Mālō ʻaupito, ʻaupito, fakamālō atu ki he ngaahi kāinga mo e ngaahi fāmili. Hounga e ongosia kuo fai pea mo e fītaʻa ʻo e ʻaho ni. Ko e talitali ʻa e efiafi, ko e fakahoha ki ai, tokangaʻi ange. ʻE pē hoʻo fakaafe pē mo e ngaahi fāmili. ʻOange ʻuluaki faingamālie maʻa e konifelenisi kakato, pea tokoni atu ki ai. Pea mo e kau ʻōfisiolo ʻoku nau takai holo he ngaahi tēpile fakanofonofo ko e kau Sea Toutai. Mou fakafaingamālie. Tala kei mamaʻo atu pē ʻa e teu ko eni, tokangaʻi ange ʻa e houʻeiki konifelenisi kakato, ʻoku ʻikai ko ʻetau feilaulau maʻa ʻetau ngaahi fāmili, ʻoku ʻikai ʻa e fakaʻikaiʻi, ka ke ʻoange ʻuluaki faingamālie maʻa e kaveinga ngāue ʻoku tau kau ki ai, pea mo e lotu. Ua e fakaʻamu, meʻa hifo ki hoʻo meʻaʻanga, ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi laʻi veve ʻi hoʻo tēpile, ko e taimi ko ē ʻoku fakamāʻopoʻopo ai hoʻo kiʻi tēpile, toʻo fakataha mo e kiʻi ngaahi ʻotoʻota ko ia. Fao ki hoʻo kiʻi peki veve, ʻo ke mole atu mo ia. Tau ia ʻo e Pangai ʻo Lea ʻa e Tohi ke maʻa pea mo fakaʻofoʻofa. Ko ʻetau tokoni ai ki he mīsini ʻa e ʻEiki Kōvana ko Haʻapai Masani. Fakataha ia pea mo e konifelenisi ʻo e 95. ʻO tau ngaohi ha ʻātakai ʻoku maʻa mo moʻui lelei. Ko e ʻuhi ko e moʻui ʻa e kakai. Ka ke fakamālō atu ngaahi fāmili. Ke fakamālō atu ki he ngaahi fonua. ʻOku ʻikai ko e fononga faingofua ke fononga mei fonua ʻi tuʻa. Ke fononga mai mei Mano. Ke fononga mai mei ʻOkuka. Ko e ʻuhi ko e fatongia ko eni. Mālie ʻoku lelei ange ʻa e folau he ʻaho ni, ko e tala mei ʻaneafi, ʻoku ʻikai ko e fatongia faingofua. Tokangaʻi ange pē hoʻo kiʻi laʻi foila, mo e kiʻi laʻi milemila ʻoku lifi takai holo ʻe he havili he tau lalo tēpile. Fakamolemole ʻo tokoni mai. Toʻo hake mo ia ʻo faʻo ki he kiʻi pini. Fononga mo ia.